สมันตาจังกราวาเลเตวอัตรากะจันตะเตวะตาสัตตามมะระยะยะสะสะนันตะสังฆะโมกะตะเตวะตาทั้งหลายนะจักรวาลทั้งหลายดอยจะมาประชุมกันในក្នុងទីនេះជាស្រាប់នៅព្រះសត្តមជាហើយនៅសន្និព្រះណពេនរបាព្រះអនាវរណាញ់ជាស្រាច់នៃអ្នកប្រាជ្ញប្រមេអចលកាទិបតីសម្បតីកតញ្ជលីអន្តិវរੰងអាយេចតាសន្តិទេអសត្តាបពរជាកជាតិកាទេសេតុធម្មងអនុកម្មបិមង្គបច្ចាំងសត្តមមបរិងវេនយัญចកាយังសត្តញ្ញបន្តអង្គវិធម្មកម្មងអាករយន្តោចតុសច្ចតន្តាំងបពពតណៃយេបរិសាយៈមជ្ឈេអនុមោទនេសូមអនុមោទនាគោរពថ្វាយវន្ទាត្រៃរតនាកែវបបគឺព្រះពុទ្ធព្រះធនឹងព្រះសង្ឃអង្គសាវៈផ្លូវណាគប់ប្រសើរធ្វើដំណើរលឿនឆាប់ឆាប់យើងខ្ញុំប្រងព្រៀបស្ដាប់សពព្រះធម៌តាមលំអានអង្គអោព្រះគុណអើយបរិស័ទមកដល់ហើយគ្រប់ទីឋាននិងមុនប្រងអើយទៀនទេងទូលមានយើងខ្ញុំផងសូមអនុមោទនាតេតតោបញ្ញវត្តតេសង្យមតោវិរិយនិវេសតេកោសិលោវហរតេបាបកੰងរាគតោសមោហកញ្ញាអ្នកភូតោតេបនរមែងចម្រើនទៅដល់បកលអ្នកឲ្យពៀវរិយរមែងមិនទៅដល់បកលអ្នកសំរួមបកលអ្នកឆ្លៀសបរិបោទៅដល់ឈានរមែងកំចាត់បងនៅអំពើបាត់បានបកលនោះក៏ប្រែណពៀនអស់ទៅនៅរាគតោសមោហនមោតស្សៈភគ្គវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈនមោតស្សៈភគ្គវៈតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈទ
tuul prah bong kum khyom prah karona som nea masaka chompu prachum chaphyak kawon arahan tamani sama samput prom teang prah satthom nang prah araya song doy trai ratana pranam bot namaska trum tai panai chimran po chompu lok nea sop barah srei proh nea korop chue kan praputta sasana teang oh ឱកាសវេលាគ្រាដ៏ស័កសមនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពមានឱកាសសម្ដែងពធទេសនានៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យតក្ខិណានុពទានគម្រប់7ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យជូនដល់សពឧបាសកមិនខិនដែលបានបាក់បែកចែកឋានលះលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខ កាលពីថ្ងៃសុក្រ14រោចខែតុតិយាស័កឆ្នាំចោសង្រិទ្ធស័កពុទ្ធស័ករាជ2508ត្រូវនឹងសម័យថ្ងៃទី10ខែសីហាឆ្នាំ2018ក្នុងជួន ខេត្តត្បូងឃ្មុំទឹកដីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាពិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធធ្វើនៅថ្ងៃពុធ4កើតខ្នើតខែស្រាបឆ្នាំចោសង្រិទ្ធស័កពុទ្ធស័ករាជ2568ត្រូវសម័យថ្ងៃទី15ខែសីហាឆ្នាំ2018សពរស់ស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នាក្មេងចាស់ គ្រប់វិវត្តនីការទាំងអស់ថ្ងៃនេះចូលរួមរំលែកនៅមរណៈទុក្ខនៃក្រុមគ្រួសារដែលកំពុងតែមានទុក្ខយ៉ាងក្រៀមក្រំដោយស្វាមីដោយឪពុកណារបស់ខ្លួនបានបាក់បែកចែកឋានលះលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខ ណាសពរស់ស្រីប្រុសទាំងអស់លោកតាលោកយាយអស់លោកមាមីងបងប្អូនស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នានឹងអញ្ជើញមកចូលរួមរំលែកនៅមរណៈទុក្ខចូលរួមរំលែកនៅមរណៈទុក្ខតើយើងចូលរួមធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចណាចូលរួមធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចអញ្ជើញមកនឹងអញ្ជើញមកដោយសួស្តីអញ្ជើញមកដោយល្អ ណ៎អញ្ជើញមកដោយល្អគឺថាມັນធ្វើនៅហេតុឯណានីមួយឲ្យប៉ះពាល់ពំពៀដល់កម្មវិធីបុណ្យនេះឡើយមានន័យថាມັນធ្វើឲ្យម្ចាស់បុណ្យនឹងរឹងរឹតតែមានសេចក្តីលំបាកថែមມັນធ្វើឲ្យម្ចាស់បុណ្យនឹងរឹងរឹតតែមានបញ្ហាលំបាកថែមកម្មវិធីបុណ្យកាន់ទុកមួយចំនួន អ្នកដែលទៅជួយកំដរសពដោយថាទៅតែនឹងស្លាប់ថ្មីថ្មីសាកសពនឹងត្រូវតម្កល់ទុកនៅនឹងគេហាក់ឋានមួយថ្ងៃពីរថ្ងៃបីថ្ងៃក៏មានខ្លះក៏ច្រើនជាងនេះឬមួយក៏តិចជាងនេះក៏មានហើយតែងតែមានអស់លោកអ្នកបងប្អូននឹងអញ្ជើញមកជួយកំដរសពអស់លោកអ្នកបងប្អូនខ្លះអញ្ជើញមក ថាអញ្ជើញមកនឹងជួយកំដរសពតែដល់ទៅពេលអញ្ជើញមកមានឈ្លោះគ្នាក៏មានអញ្ជើញមកនឹងគិតទៅពីទាហើយទានឹងមិនទាស្អីទេច្រើនទៅទាស្រាទាសាច់ខ្លែមនឹងឯងណាមកកាន់ទុកដល់ទៅពេលទឹកប្រដូរនិស័យនេះចូលទៅណាមនុស្សស្លូតទៅជារាងកាយមនុស្សនិយាយតិចទៅជានិយាយច្រើនណា មនុស្សនឹងដោយថាពីមុនមកលាក់លៀមមិនជាអីទៅពីទៅពីហីទេប៉ុន្តែដល់ទៅពេលទឹកបដូរនិស័យនឹងចូលទៅណាខ្លាយទៅជាមនុស្សថ្មីមួយទៀតណាខ្លាយទៅជាមនុស្សថ្មីមួយទៀតតាមពិតទៅយើងមកចូលរួមចែកចម្លែកសេចក្តីទុកឬក៏រំលែកសេចក្តីទុកបើល្អមែនតើយើងមកថ្ងៃនេះ នាំគ្នារៀនធម៌នាំគ្នាសូត្រធម៌នាំគ្នានិយាយធម៌នាំគ្នារៀនធម៌និយាយធម៌សូត្រធម៌ឧទាហរណ៍ថានាំគ្នាមករៀនធម៌ពេលវេលាដែលរៀនធម៌ហ្នឹងអត់មានទេយើងរវល់រៀងៗខ្លួនរវល់រឿងកិច្ចការចិញ្ចឹមជីវិតហ្នឹងសំខាន់ណាស់មនុស្សម្នាក់
sâm khăn na kịch tại bị prăng prai chìm nuôi chui prai thưa sai chìm ca na chép ba đầm năm khắc tới thưa cách ca chìa rót tờ ca ấy dạng này dạng đâu tới rồi vô cùng tại khnien nưng rồi vô cùng tại khnien nưng rồi bay điên thoa mình bàn để đào tờ bay miền nhiệt na chết khang miền nhiệt xa là hết nưng bắt băng chỉ vượt để chân tới miền nào ca na miền nào ca chiều ru chạy chìm lệ xích cây tóc nồng nêm chìa bong bồn chuồn ru chìa khăn ông niệm chia bong bầu nô rùm chiêm khăn ông niệm chia bong bầu nơi chết khang là chọc sầm ra bị kịch ca nghe chọc sầm ra là bị phep cờ vòi cờ vai phong từng buông chuyển lọc bị nát chơi màu là chiều rùm khăn ông cam ở vị thị bồn dạ xua đánh đau khnề son tận nia khnề chẳng đăng là chẳng che chẳng vô lòng bi là bị thị bồn nâng là bị thị bồn nâng nà rứ có miền ca nom khnề sốt thoa nà an sự phơi dân chia đầm nà nâng sốt sân tại chia rương lọ rương nom ao cao nơi thom mà sừng vị khôn ông chết sơn đan nà khôn ông chết sơn đan rứ mũi có nà chia chia đánh đầu khnề rêu nà phep bứt nơi chỉ vật ni nà rêu phep bứt nơi chỉ vật ni ô thì họ vừa ca sạ su khnề từ vinh từ mộc tha hai mắt nó ban chiêm mà nó chết được sạp to khnề chân nó là mộc cầm pi mà nó nâng cao to khnề đài là hai bề chạy giang mấy tấc vơi mà nó là cao to khnề nâng thả mộc cầm pi là miền chi miền bề chạy rồi bỏ vía là miền thiệt miền bề chạy rồi bỏ vía nom ở cao là nom ở cao tam bậc phúc là tam xích đây để lục lực lớn tham mộc còn pi miền lô phe miền tô sạ miền mồ hạ miền ạ bị chia miền tam là hạ miền ở ba tiên là chia thiệt tầng ọt nó là thiệt tầng ọt nó chia bị cháy vừa sạt cát là chia bị cháy vừa ở sạt cát cát bờ sắt là nơi nông lục là lục cứ lục sờ lạnh sọp nứng sạt nơi để trời cát sạt nơi nông viên vọt là sang xa để chia pro cọ đầy giang nâng ai là cao ban chỉ pro cao ban chỉ sợi cao ban chỉ sát ni sát nu đau son là mọt sát nực nông phục tầng bay ni sát kháng cao nực nông ở bài giờ phun đau dầm nai này ạ cổ sờ từ sát kháng miền nó cao ban cao mộc kia mình nông đau dầm nai này cổ sờ từ sát kháng cao nực nông su tê và lố đau dầm nai cổ sờ nâng lọ pro sao chiêng mình nút hủy chân tới sát kháng từ cao nực prung mà lố nâng đau dầm nai cổ sờ lọ chiêng nà tê bà đà tầng lai chẳng từ nà sát thơ ở trọt đôi cai đôi vị cha đôi chết nà miền cáp sầm lắp lui chọc plon bật bật khâu khăn ông côn bật buôn bật đầy xây kê chế đám nà chỗ tê bà đệ xoàn thị khăn ông ở bài dập hùm nà sọp sát thơ nơi ẩm bơ ở trọt đôi vị cha miền này dây chạc đau đôi an nhu nhuông bầm bay bầm bát thơ nẹ đợt tê ở bớt chắp nà ở on tà rai đòi bịa sầm đây đòi bọc luôn chế đàm chỗ tết bà đệ xoàn thị nơi khăn ông à bài dập hùng sát vừa cọ đòi chết miền sầm lăng rùm bây chia ba miền cầm nứt chìa mít cha tập thế mình squal mai mình squal ơi mình squal bon ba côn tô chìa hai nòm ở sát nắng chỗ tết tết bà đệ xoàn thị khăn ông à bài dập hùng cả khăn ông ti cả lại nhà cọ nà cả khăn ông ti cả lại mình sập sát thơ nơi gần bơ là o miền đăng nơi gần ô bà ca rẻ con chùm phu miệt đa bây đa xuống cổ bốt phê ả đầy dê thơ nơi xì cái đây là o chùm phu nhiệt chết kháng chia bà chạy nà chia hết nòm ở sát nâng nà cao dòng bì chậu tệ tớ cứ thả nơi ruốc có là o chậu tệ tớ có bà đệ xoàn thị chia mà nụ vinh nà đau dòng nai miền mê tệ chết đau dòng nai miền bà rạ xoàn tàu xạ xì cái đây xuống đọc chùm phu nẹ phong tổng phuông sẵn đọc chùm phu khuôn sẵn đọc chùm phu krom kru xa miên sạch chạ thoa mình miên sạch cái đây bảo mát là bảo mát chùm phu vây chùm phu trọp sầm bát là bảo mát chùm phu kịch ca nụ kịch sọp krup bài giang tổng o là hơi thơ nâu rộ bò tam chùm niên vì chia chi vẹ rộ bọc luôn hơi chia chùm niên sà ma à chi vẹ chanh châm chỉ vượt đọt trầm trâu chỗ tết bà đệ xoàn thị là bàn chia mà nụ thưa nơi dịch cái đây là o nà miền sệt thê chưa rước quân chưa bon chưa báp chưa nà côn tô khóc trơ cọ là o nà đằng mai ơi bỏ buôn côn nhiệt chết khang nà che hà nát ở sâu đao nẹp phong tầng buông rẽ xa nơi xa lời bàn chọp chuôn che sầm áp cai vi cha chết khăm à nà nơi ẩm bơ cọ khla chở ai ẩm bơ cọ nâng mộc biết biên mộc bạc bò đo
ល់ខ្លួនមកណាជាប់ចម្ពាក់ជាមួយនឹងខ្លួនមានបញ្ញាជាសមាទិដ្ឋិទៀតជាបច្ច័យណានាំឲ្យសัตว์ហ្នឹងណាចុតិបដិសន្ធិនៅក្នុងសួទេវលោកណាចង់បដិសន្ធិនៅក្នុងព្រហ្មលោកមានសេចក្តីល្អណាគឺការបដិបត្តិនៅក្នុងឈាននៃយ៉ាងជាដើមជាហេតុនាំឲ្យសัตว์បដិសន្ធិនៅក្នុងព្រហ្មលោកណាដឹងណាសួរគ្នាទៅវិញទៅមកដឹងទៅមានប្រភពដើមចោមមានឫសគល់អ្វីក៏មានប្រភពរបស់គេដែរណាឧទាហរណ៍ថាទឹកដែលហូរមិនដាច់អញ្ចឹងមកអំពីមានប្រភពទឹកប្រសិនបើគ្មានប្រភពទឹកទេហូរទៅអស់ឧទាហរណ៍ទឹកដែលនៅក្នុងពាងកាលណាពាងនឹងវាធ្លុះណាហូរហូរហូរហូរស្រក់ស្រក់ស្រក់ណាអស់អំពីពាងនឹងទៅកាលណាអស់ប្រភពគឺពាងនឹងទៅគឺទឹកលែងមានស្រក់ហើយលែងមានការជ្រាបចុះហើយតែប្រសិនបើនៅមានប្រភពនៅមានទឹកចេញជាបន្តបន្តទៅទៀតឧទាហរណ៍ថាសមុទ្រជាមេនៃទឹកណាបន្តមកទន្លេមកបឹងមកត្រពាំងមកស្រះលក្ខនឹងលក្ខកណាមានប្រភពទឹកណាគឺមានសមុទ្រជាប្រភពអីចឹងទៅអញ្ចឹងទឹកនឹងនៅតែហូរជារៀងរហូតនឹងឯងលុះត្រាតែសមុទ្រនឹងអស់ណាបានជាទឹកណាទន្លេបឹងត្រពាំងស្រះនឹងណាបានអស់ដែរហើយយើងទាំងអស់គ្នាក៏អញ្ចឹងណាយើងទាំងអស់គ្នាក៏អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអស់នៅជាតិភពបញ្ចុបាទានខន្ធាទុក្ខាណាដើម្បីឲ្យអស់នៅសេចក្តីទុក្ខតតែអស់នៅខន្ធ5អស់នៅខន្ធ5អស់ជាតិជាតិមកអំពីភូធាតនឹងណាគឺបើកណាអស់ការកើតហើយតើមានជារាមកអំពីណាបើអត់មានជារាមានជាធិមកអំពីណាបើអត់មានជាធិមានមរណៈមកអំពីណាបើអត់មានមរណៈហើយមានសោកសៅខ្សឹកខ្សួលអ៊ូលអកន្ទក់កន្ទិញរៀបរាប់សពគ្រប់ប្រការយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះមកអំពីណាអត់មានអញ្ចឹងបើកណាគ្មានហេតុគឺការកើតអត់មានណាបច្ច័យគឺការស្លាប់ទេអត់មានផលគឺការស្លាប់ទេណាស្លាប់នេះមកអំពីមានការកើតទេថារឿងដែលបែកនេះមកអំពីមានជួបអីថាប្រសិនបើកុំតែមានជួបរកបែកឯណានឹងឃើញណារកបែកនឹងរកបែកឯណានឹងឃើញរកមិនឃើញទេសពបរោះស្រីប្រុសអ្នកគ្រប់ជឿកាន់ពុទ្ធសាសនាទាំងឡាយចុះមូលហេតុអីយើងចេះតែដេញដោលសួរគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងណាពេលដែលមានពិធីបុណ្យឬមួយក៏យើងទាំងអស់គ្នាកាន់ទុកនឹងគឺយើងមិនមែនមកសប្បាយទេណាមិនមែនមកចាញ់បៀគ្នានៅថ្ងៃបុណ្យនឹងមិនមែនមកស្រវឹងនៅថ្ងៃបុណ្យនឹងណាមិនមែនមកបង្កបញ្ហានៅថ្ងៃបុណ្យនឹងមិនមែនមកនិយាយមិនល្អនៅថ្ងៃបុណ្យនឹងបបោមិនឆ្ងាញ់ណាអ្នកទទួលរយៈរីករាយជាមួយនឹងមិនបានល្អចេះមួយចេះពីរអត់ទេណាអត់ទេអត់មានរឿងទាំងអស់នឹងទេពីព្រោះយើងទាំងអស់គ្នាមកដោយល្អគឺមកជួយចែករំលែកសេចក្តីទុក្ខពីមុនហ្នឹងគ្មានអ្នកណាគេបោះណាសញ្ញាប្រូក្រាមឬមួយក៏សញ្ញាជូនដំណឹងបុណ្យហ្នឹងទេអត់មានទេយើងមានការយោគយល់អធិស្ឋានគ្នាចេះមួយចេះពីរហ្នឹងមកចូលរួមចែកចម្លែកសេចក្តីទុកណាមកចូលរួមចែកចម្លែកសេចក្តីទុកណាជារឿងទៅមកទៅវិញទៅមកជួយបន្ធូរកុំឲ្យគ្នាហ្នឹងវាមានទុកព្រួយពេកក្រុមគ្រួសារនៃសពហ្នឹងបើកណាគ្មានអ្នកមកចូលរួមមកសួរសុខទុក្ខឬមួយក៏អើតឆ្ងោកសោះនឹងគ្នាដូចជាសង្កេះសង្កោចណាគ្នាដូចជាកំសត់គ្នាដូចជាស្ងោចស្ងោនឹករលឹកអ្នកដែលបាត់បង់ទៅនោះផងអ្នកស្រុកអ្នកភូមិមិនឲ្យតម្លៃមិនណាមករីករាយរាក់ទាក់មែនទេមែនមកគ្រាន់តែយកលុយ10,000ក៏ណា2-3កំប៉ុងនឹងមកលោកអាចារ្យឲ្យពោសពសាទៅការអាយុវែងយឺនយូរប៉ុណ្ណឹងហើយហូបបបរមកចានទៅផ្ទះវិញណាឈ្មោះថារួចគ្នាឬមួយក៏អស់កិច្ចរបស់ខ្លួនហើយមែនទេអស់លោកណាមិនមែនទេមែនរឿងនឹងទេណាធាតពិតជាក់ស្ដែងមិនមែនរឿងនឹងឯងប៉ុន្តែសកម្មភាពរាល់ថ្ងៃនឹងគឺសម្បកនៃបុណ្យនឹងឯងកម្មវិធីបុណ្យមួយមួយយើងសង្វាតដោយច្រើនសង្វាតប្រាប់ភ្ញៀវឥឡូវហ្នឹងអូបុណ្យមួយមួយប្រាប់ភ្ញៀវ300នាក់400នាក់500នាក់600នាក់ហូយើងខំណាស់ហូចដល់ពេលនេះហត់ណាស់ណានឿយនឿយនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យរួចឈឺថែមក៏មានណាបុណ្យរួចចម្ពាក់គេរឹងរឹបតែខ្លាំងក៏មានអីក៏មានដែរណាអីក៏មានដែរណាសពគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ហ្នឹងបើយើងនិយាយឲ្យមែនតែនទៅណាយើងគួរតែនាំគ្នាពិចារណាថាអ្វីទៅបុណ្យណាយើងគួរតែនាំគ្នាពិចារណានាំគ្នាត្រិះរិះទាំងអស់គ្នាថាអ្វីទៅបុណ្យណាអ្វីទៅបុណ្យបុណ្យពាក្យថាបុណ្យហ្នឹងគឺសេចក្តីល្អធម្មជាតិណាញាំងកាយញាំងវាចាញាំងចិត្តឲ្យពេញដោយសេចក្តីល្អធម្មជាតិនោះលោកឲ្យឈ្មោះហៅថាបុណ្យ
na mình men miên đây thả to là tại dương vừa rung thông dương miên phiêu châu rùm chân na hơi dương chậm nay lôi ở chân ban hai thả bốn mẹ nè mình nơi cả lại nông đề từ tam từ sau đây này và Phật tử sa sơn lục tại chế tận hán phi cơ về po nhang vẹt tiềm mít chế tận á cứ chế tua bồn sạch cái đây lõ cứ chế tua bồn nó cứ ca mình biệt biển khné bồn nó cứ chế ca ao dập hơi đào khné nằng khné bồn nó cứ chế ca sầm đai chân nằng mệt tại chết đai sầm đai chân chia sơ cam mà phèp mình men mệt ta nằng không mót đấy mình men cạ rồi na nằng không mót đấy mình men múc tì ta nằng không mót đấy mình men sang cả hạ nằng không mót đấy mình men nằm pơ lo nằng không mót đấy cứ mau chia sơ cam mà phèp nà mau chia sơ cam mà phèp nà cổ rúp bật ao đầm lay bật thưa nằng xịt cái đây lo nằng thưa nằng xịt cái đây lo đòi bật men mình men chỉ riêng khai khai thế mình men chỉ riêng thưa thế là cứ chỉ ca phong tranh bị tắc chặt đó bật mềm mềm á là bật mềm mềm nó sẽ cái đây lõ đấy cả tranh được không cam mà vị thị bọn này từ tam từ sau đây là không có Phật tử sa sơn lục thà hai để nằm ở cả bọn bật bật cát miền bà sa tô nâng mũi là miền bà sa tô nâng mũi bà sa tô cứ ca sẽ cái đây chỉ đặt làm một ông pi không chặt nâng tay mà đón nà cao sĩ cái chế đạt là ở miền là na mui mọc chùm rối mọc đa tươn mọc bằng khắt bằng khăm mọc bằng chia nà thả trơ tay giang đi giang lúc ở đây nà miền ca pinh chất qua bà chia sài nà nơi khăn ông ca thơ nơi sĩ cái đây là ổ bì bù hư yô thả ổng bơ là ổ để khuôn thơ nâng chia bà giáo thơ ổ khuôn bàn sóc thơ ổ khuôn rùi chạ tốc thơ ổ khuôn nâng bàn bồn nà yô giác dù cho bà chân đây mà đón dù đôi thả dù thả ba cả na dương đoàn đam bay chứ dương thai phương người ban lo đặt tập mà ấy ban trầm từ tam rúp bồ môn tới dương nâng ban là hà nâng bò để phù người mua dương khom stung sai dương dốc pu thi nâng dốc từ xa pru dương từ đo dương từ stung dương thai tập thai phương nâng ngoài ban lo dương chơi cắt ban trầm tới dương nâng ban phò cứ sơn nâng ban bò để phù nơi chân nam cáo chia chia cùng khan lời đăng dân đăng thầy dương thưa với nâng từ tu ban phò dạng nâng ảnh rư mui thả cả na dương khách không đo đằng hai ông tới nâng chỉ vượt đồ bỏ dương nơi tệ ai cho rẽ xa bàn đăng dân đó đăng dân nằm hiệp không đo đằng hai ông đăng thả là hai để nằm ở ban sơ bồ để phục nâng to thì dương vừa sai to thì dương nâng chậm nai nơi lôi cả nâng dọc từ tinh dọc từ ấy bàn dương bàn sơ nâng dọc một từ tu tiến chân dương không vừa nơi sai nâng nơi chậm ca nâng đam bấy bàn thọ sơ bồ để phục hô bị sáng nơi ngày khẳng một chân nằm kia vừa đau mình chậm bách nhẹ nam một bằng khát bằng không nhẹ ơi không từ vừa từ là rứ từ để vừa từ để chỉ muốn bị ọt mình chậm bách nam muốn bằng khát bằng không bằng vo co là rư muối của luông lô mà rư đặng mình chia ở đây bị ruột đằng giang chứ bác thạ bà mình phơ ọt là bà mình phơ ọt đằng hai ấm của dân đây thạ mình chẳng bắt nhà na thà nè ơi không đọ đằng hai ấm lô ơi không ná không đọ đằng hai mà chỉ muốn ọt miên là na muối chẳng bắt trăm đi bị ruột đằng thạ tại chốc đọ đằng hai ấm chỉ vượt đằng trời ọt là tại chốc đọ đằng hai ấm chỉ vượt trời ọt nhưng chân mà nè đồng hám đọ chia pro cả đầy ất miên là nà mũi bằng khất bằng khom thế nà khất khom nà đọ đồng hám chia pro cả đầy yul pi đầm lay nấy bồn tới ất miên là nà mũi bằng khất bằng khom đầy yul thật vớ tới nà cứ chia là bọc luôn à vậy để luôn vớ đang chia là bọc luôn nà ta bật lại để dương bật kinh lột tới khơi thò lột nút bán à chun từ dây ta chun sầm puốt từ đó quạt tới khơi thà quạt bán à nà dương ó quạt bán à do cả má do tới chun lục dây lục ta tới khơi lục dây lục ta nâng bán à đó dương nâng ó nà dương do lui ta đặt từ nia kia bịp chạy từ vinh hả dương nhiệt nhôm sản độc sản đạp do lui ta đặt từ nia kia do lui ta đặt từ nia kia hốt pi khở bô nà hốt pi à vây để dương đặt nâng hốt tới ó có vấn đề xua thật lôi nơi ná nơi không thần nia kia cháu dân chăng tự độ với bàn thế bàn bốn của đôi thần nia nhất nhôm bà kênh nơi tây giờ vọt thốc đo bà xoang chun bó bò chun phê xe chia ao nơi xâm liệt bằng phê ao nơi ở vây đo lục dây lục ta tặng ọc nia đáu sạch cái đây là ồ nhất nhôm bà xoay nâng đo dọc mộc vinh bàn đo tam rồi dạ ấy đo tam rồi dạ nhôm xoay phát bồ cư sạch cái đây là ồ để nhôm bàn phơ hái ao trở lọc mộc cạnh nhôm vinh ơi mà cạn nhôm vinh là không pe là ba chập ban ấy kê sờ lạnh kê rob an mà nốt tê và đa đã xa ca pi ao dầm lấy cào dầm pi châu tê nhiệt nhôm miền bôn chỉ tì bừng pò nhà nị pạ là lô ca sớm bắt tật thà hòn tê pà nị nắng bàn bôn nâng chỉ tì bừng sầm rạp chui ôp thòm quan trâu nhôm vị bạ cặp đệ san thị là bò nhôm mình ao nhôm từ tục cả tê lai nà mình ao nhôm từ tục cả tê lai ni hái cứ chia pờ giàu cho nó bò bôn luôn
ណានេះហើយគឺជាតម្លៃរបស់បុណ្យនោះនេះហើយគឺជាសម្បត្តិរបស់បុណ្យនោះអស់លោកអ្នកសាធុសពបរិសុទ្ធបរិស័ទស្រីប្រុសអ្នកគោរពជឿកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនាទាំងឡាយលោកថាហេតុដែលនាំឲ្យកើតបុណ្យមួយទៀតណាគឺមានសេចក្តីសង្វេគតក់ស្លុតចំពោះសត្វនិងសង្ខារឃើញមនុស្សនឹងជួបប្រតជួបប្រតឃើញក្រុមគ្រួសារគេក៏ចឹងឃើញក្រុមគ្រួសារយើងក៏ចឹងជួនកាលយើងបែកឪពុកជួនកាលយើងបែកម្ដាយជួនកាលយើងបែកកូនជួនកាលយើងបែកមិត្តភ័ក្តិបែកមនុស្សជាទីស្រឡាញ់របស់យើងអោគួរឲ្យសង្វេគនឹងជីវិតនេះណាស់មានទេវបុត្រទេផ្ដាហ្នឹងណាដោយសន្មតថា2អ្នកយ៉ាងចោះណា2អ្នកយ៉ាងចោះប្រពន្ធហ្នឹងទៅបេះផ្កាហ្នឹងយកមកបូជាព្រះចូឡាមនីចែកដីរាល់ថ្ងៃណាបេះនៅផ្កាហ្នឹងយកមកបូជាដល់ព្រះចូឡាមនីដែលជាទីតម្កល់ព្រះចង្គមកែវនាស្ថានទីតាវតឹងហ្នឹងរាល់ថ្ងៃមានសម័យថ្ងៃមួយលោកសបញ្ជាក់លោកថាទេពធីតាហ្នឹងធ្លាក់ពីដើមឈើហ្នឹងណាធ្លាក់ពីដើមឈើហ្នឹងដោយនិទានលោកលើកយកមកបង្ហាញធ្លាក់ពីលើដើមឈើហ្នឹងធ្លាក់មកស្លាប់មកផ្លែទេសឡប់មកផ្លែតនៅតាវតឹងតាវតឹងនឹងមកយប់មួយថ្ងៃនៅតាវតឹងស្មើនឹង100ឆ្នាំមនុស្សណា100ឆ្នាំមនុស្សមកយប់មួយថ្ងៃគេចាតុមហារាជការមកយប់មួយថ្ងៃនៅចាតុមហារាជការ50ឆ្នាំមនុស្សតាវតឹង100ណាដល់យាមៀនឹង200ដល់តុសេតា400និមានរតីនឹង800បរិនិមិត្តសវសវតីនឹងមកយប់មួយថ្ងៃនៅទីនោះ1600ឆ្នាំមនុស្សអាយុច្រើនណាស់អាយុច្រើនសឡប់នៅតាវតឹងសឡប់មកផ្លែតមកកើតជាស្ត្រីនៅមនុស្សលោកមានប្តីមានកូន3នាក់ស្លាប់ពីនឹងទៅវិញដល់ខ្លួនឯនោះដល់ទៅដល់ខ្លួនទៅបេះនៅផ្កានឹងជាបន្តទៅទៀតទេព្រះដាជុកទេអត់មានសល់រូបរាងទេញាតញោមប្រុសស្រីទាំងឡាយរលាយខ្សលដូចជាអំបិលត្រូវទឹកឬក៏ក្រមួនត្រូវភ្លើងឬត្រូវថ្ងៃចឹងអស់លីងចឹងតែម្ដងប៉ុន្តែដោយអំណាចនៃកុសលកម្មបដិសន្ធិគឺរូបរាងនឹងឧបបត្តិទេពនឹងមានរូបរាងដូចដើមវិញអញ្ចឹងណាមានរូបរាងដូចដើមវិញអញ្ចឹងបេះនៅផ្កាឈើនឹងដោតក្រងរួចចប់សពគ្រប់ទៅជួបនឹងស្វាមីណាប្តីសួរថាហេតុម៉េចបានជានាងមករៀងយូរជាងគេម៉េចថាខ្ញុំបានជាមកយូរជាងគេខ្ញុំជោគតេទៅកើតជាមនុស្ស38ឆ្នាំហើយដឹងខ្លួនមកវិញមកសឡប់ណានៅតាមដូចយើងនិយាយថាដេកមកផាំងណាឬក៏សឡប់មកផាំង38ឆ្នាំមកកើតជាមនុស្សនេះវិញមកកើតជាទេព្តានេះវិញបានប្រស្វាមីបានប្តីបានទេពបុត្រលោកថាអោអនិច្ចាអើយមនុស្សមានអាយុតិចយ៉ាងហ្នឹងណមិនគួរមានសេចក្តីប្រមាថទាល់តែសោះណាអាយុទេព្តាមកយប់មួយថ្ងៃស្មើនឹង50ឆ្នាំមកយប់មួយថ្ងៃស្មើនឹង100ឆ្នាំមនុស្សហើយណាមិនទាំងថាច្រើនផងងើចុះមនុស្សមានអាយុត្រឹមតែ100ឆ្នាំមិនក៏យល់តែខ្លួនឯងមានអាយុច្រើនមួយប្រព្រឹត្តភ្នែកសោះហ្នឹងណាមួយប្រព្រឹត្តភ្នែកសោះហ្នឹងអញ្ចឹងគួរឲ្យអនិច្ចាចំពោះណាអត្តភាពដែលបានកើតមកជាមនុស្សនេះណាណាមនុស្សមិនគប្បីមានសេចក្តីប្រមាថច្រើនមិនគប្បីធ្វើនៅអំពើសៅមងច្រើនទេគួរគប្បីធ្វើនៅសេចក្តីល្អឲ្យបានច្រើនច្រើនណាទេព្តាមានពាក្យផ្ដែផ្ដាំប៉ុណ្ណឹងឯងណាហើយមនុស្សគ្រប់គ្នាមានប្រពុតជាទីពឹងមានប្រធរជាទីពឹងមានប្រសង់ជាសរណៈដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមហើយសពបរោះស្រីប្រុសទាំងអស់គ្នាមិនក៏ត្រូវមានសេចក្តីប្រមាថតទៅទៀតណាមិនគួរណាមិនគួរមានសេចក្តីប្រមាថអីចឹងអញ្ជើញមកក្នុងកម្មវិធីបុណ្យគឺការជជែកវែកញែកគ្នារឿងហ្នឹងអត់ទេញាតិញោមទាំងអស់គ្នាមិនមែនមកហ្នឹងដើម្បីជួបជុំគ្នាដើម្បីសួរថាយប់មិញឮសពឃើញអីទេណាណាញាតិញោមសូមអភ័យទោសណាអត់ទេអត់មែនថាមកជួបគ្នាអញ្ចឹងសួររឿងហ្នឹងឬមួយក៏ថាណាកាលពីម្សិលមិញត្រូវតែអត់អីចេះមួយចេះពីរអត់ទេអត់មានរឿងហ្នឹងទេញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងឡាយមកជួបគ្នាហ្នឹងគឺនិយាយពាក្យល្អគឺនិយាយធម៌និយាយពាក្យល្អនិយាយពាក្យឲ្យកើតនៅធម្មសង្វេគគ្រប់ទៅនឹងគ្នាឲ្យឃើញថាជីវិតរបស់យើងរិចរិលឬមួយក៏អស់ហើយឧទាហរណ៍ថាយើងមានអាយុ40ឆ្នាំហើយមានន័យថា40ឆ្នាំហ្នឹងយើងរកលែងបានទៀតហើយណានៅសល់តែទៅមុខទៀតមិនដឹងដល់ថ្ងៃណាទេមិនដឹងជាដល់ថ្ងៃណាយើងត្រូវអស់យើងត្រូវបញ្ចប់មិនដឹងទេ
rương bất chạy sát anh cứ dừng ở hai ở với đáy đây còn lông là đây còn lông phát một hai cứ ở hai rộng mình bàn vinh đi nâng bàn dừng cát nơi xong về cho mà anh ấy mình đăng chía là nơi bẩn mang ngay bẩn mang khai bẩn mang cho năm tiết tế trời ọ tiệm mùi mặt chia cả tệ là tiệm mùi mặt chia cả tệ lục thà rồi viên ngày sai nâng chỉ vứt ở đó bỏ dương mình đang tham mùi nào một đòn môn nô tệ trong thật hai sai nhé dương kết thật đối chiếm mà phép đấy mà phê buôn móng mà phép đấy mà phê buôn móng con tay mình bỏ cót thà dương tự đòn ngày sai rư mũi có mình tự đòn tê sọp bỏ đọc chuôn cá con tê chọc buôn chuôn cá con tê chlông phê chuôn cá con tê thê lẹ bì lư cam chân đá chuôn cá cao dầm pi từ tu tiên hai châu bẩn tục tắc lạc nặng lạc ao cá nơi cá là kheo chăng ngay là ẩm pí là khné nằng khné nằng miên cướp pe về lia tầng ọ đôi chân hai sập bờ sơn đây bờ tầng ọ khné chỉ vật này phơi sưui na là chỉ vật này phơi sưui na mình men thấy toàn tại bàn bài bẩm pel đôi chia ba sọt mình khấn mẹ này khá ở bàn bẩm nâng đi ở bàn đào bài bẩm pel nâng đi san sai mà phơi đọc cả máu của miền ở cả chỗ tệ đai ở miền thấy chạm đòn bài đòn cay đòn nằm mà rơi đòn ấy ở đây ở chạm bài thật đòn nông tê chỉ vứt đầu bài dương miền ở cả sập cướp vĩ nhiệt ti tầng ót từ nhang nơi thò mà sừng vĩ cho cả làng từ nhang dịch đây sừng vĩ cho cả làng thò anh này cha chỉ vứt là họ bỏ sạt lô cả ấy mình tha kê dương tê miền ải dục tích túi chỉ ti bằng phật nó đôi chân nó cướp đồng hàm đội trên đội châu cướp pe về lề rương miền rương cò chỉ rương mũi tại rương đai sầm khám cư mình phải chậm phơi lõ trời nằm khné thưa nơi dịch đây lõ tam đại ái thưa tại bàn này bằng cao nơi sông về là tọt sọt chậm phu sạt đằng sang khả năng bị pru đăng thà mình đăng thà luôn nưng từ lẽ nơi át tập hiệp này từ căn lô khẩn mốc nơi ngày nà tị bấy tề sậu chạ rệ tà cả na bậc đăng thà à cọ nưng chỉ hai nằm ở sạt từ sau tốc của về từ nia không ngả bài giờ phun hái lõ chỉ hai nằm ở sạt từ cao không sậu của tề su hái nằm khné pro tề bát nằm khné ạn ở vọt cay lõ vi cha lõ chết lõ đang bày bàn chia bảy giáo từ cán sậu của tề su là mình men rương miên rương cọ nưng rương là sầm khăn thế là rương miên rương cọ chỉ rương mũi tại rương đây sầm khăn chieng rương miên rương cọ rương đây sầm khăn chieng rương ở dục tích ở dục tráng cứ rương mình phết nơi ông tơ lò vì bùa dương mình ai chùm nè là cam mình ai chùm nè là cụ sao đằng ạ cụ sao để dương co sang sần xong pi ở đất pi bọc pi pi môn mơ dương ai chùm nè bàn tê sọc bà rọc sơ đây bà rọc tương lai miền lùi cả miệng bà dù xạ thả nạ tuôn này tì mốc đồng này bồn na có đau tại đó ca là cầm nót tại đó là các trời cha lúc đi hơi mình ai dọc ở quay dọc một chút chút bàn tì sọc bà rọc dọc con ca bia mốc bồn man mốc diêm mốc trăm ham pra mốc bà chăng to to chìa mùi nâng bà dung bà ca lì ọt bàn tì là đặt mà nung bù cây dung bù cây ổng vô cô bà man lan mốc có đau ở trăm ổng vô cô bà dung bà ca lì có ọt bàn đấy, thế đó cả là cầm nọt trời tư hơi là cứ miên nẹ nà mùi ai bởi dốt tốp tố rư mùi có ổng vô có bàn là chỉ vứt đó bỏ dương đi thiệt bật chạy sợ đây, ất miên sợ rạc tê sọp bà rọc sợ đây bọc tầng lai đàm bây ơ chỉ vứt đi miên nấy tòa tê xa thúc sọp bà rọc sợ đây bọc chìa dìm thư nâng sẽ đây là ổ ăn tập hiệp để bàn cát mộc kia mà nông ní rư mùi có ổ cát đại dương bàn cầm bông rù ní tại chị miên nơi sát đáp lưu chỉ mong nơi miên đằng hàm đọa chanh châu mọt nơi bò để phô hô bì xa tờ tu tiên chay nhằm ca ớt cài nơi đăng cái đây tại chạy chất nơi ở sài chỉ mùi nâng rũ bà riêng cài nơi sọ bà rọc sài bà rọc tầng lái à vây đầy dương quạp bầy thơ vơ cư ẩm bờ lò nà cư ẩm bờ lò thật phơ ẩm bờ lò thơ giang mách thơ chỉ mùi khuôn anh cứ quạp bầy chỉ mùi khuôn anh cứ thơ nơi ẩm bờ lò quạp bầy chỉ mùi nâng bộ buôn côn thơ nơi xì cái đây lò chỉ mùi nâng bộ buôn côn cầm cua xa qua bay chỉ mùi nâng lô ở bốc nẹ mà đai đại bàn bắt đầu cầm nát bằng cao dương mau cái bàn chia mà nút là tôi chỉ quạt khóc toa lơ luôn còn không giang nam mà nút mình men prẹt đi
miền là na cướp đắp khi miền là na mà rơi lư mà rơi nô thế nẹt na có mình ắt cho đây miền cầm hậu công đôi tề khi miền là anh có con đẻ ở quấy đẻ ở chả cứ quạt bàn bắt đầu cầm náo ở dương tầng ở khi này ở quấy đẻ ở chả cứ quạt bàn ở chỉ vứt đó đó côn đó đó luôn là đòi son là mặt giang đấy mưa khơi bị côn đầm lấy cứ là sạch cái đây là o là bọc quạt hái có không có rốt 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 để bàn ăn vọt là tám ca rồi lực hơi nâng sạch cái đây là o này ấy mình plek tiền mình plek sơn mình plek ca ao bồn chật lời vọt nơi ngay dòng pi tiền có không nuông khi nè từ thưa tiền có không nuông khi nè từ rẻ xa sơn có không nuông khi nè từ ao bồn chật nè ông pư là o để sập bờ thưa na côn cái đây, bà buôn cái đây, ở bục mà đây cái đây, bàn vừa hơi nơi gần bờ lõ, đòi chỗ tế mình chạm bạch rồng chạm bầm bờ thay ấy nhận nhung, ắt lủng bạ rồng chạm bầm bờ thay thế, bị bùa thà chỗ tế miền bờ đệ san thị đòi bật bạc cọt, sát đó sát chỗ tế bờ đệ san thị ắt miền thấy chỗ tế hơi nơi rồng chạm chia bà nát cây sân rồng chạm bầm bờ thay sân rồng chạm mà rơi thay sân rồng chạm sai sấp bầm buôn thay sân rồi bay cho nam sân ở đây. Tại chỗ tế miền bà đệ sản thích đòi bật bà gọt hời đôi chân ốc bà gà nà sọp bà rạc miền bôn chì ti bấng chỗ tế bà đệ sản thích nà tư gà lành là ô bò nhà nị bà đà lô ca sĩ mắng bà tật thà hồn tế bà nệ nàng chỗ bà gọt chì hết để sát bàn co sang dần xóm hết bà chạy nò mòi sát bà đệ sản thích khăn ông à bà giờ phùm bà cắn bà đà lô ca sĩ mắng à bà giờ phùm màng cao dầm pi sạp tới tới bà đệ sản thích nè khăn ông à bà giờ phùm sọc nâng tốc tàu sọc bà rọc cua rứ quạp bây trừ rực dọc bùi ná chìa ca sầm rạch chất đồ bọ ọ lô chìa sức sở đầy phiếp đồ bọ ọ lô khăn ông kỳ nát mà phiếp cái đấy khăn ông bà phút đồ sát sàn đi cái đấy khăn miền sức hàm pram nà đạch nát rư mùi có bằng khách bằng khám sọc bà rọc tế sọc bà rọc bình chất quạp ạch chìa sầy thà lò ô chìa hết nôm ở sọc quạp bây nôm khăn thơ thơ lò nà thắng mình bình chất khăn ông ông tơ lõi trong tầng nông nê thơ ở cỡ tam ạ chia sài đó bọc sọp bà rọc tầng ọc nê bì bù sạc sà nà khăn miền sứt nà đạch nặng hàm pram ọc lô tê kron đà pram tha nê hệ tạc trai nà bà gà ọc lô lúc rồi lê nê tạc tạc chìa ọc lô trời ca lúc tới ai liền đáy bàn ai lúc mục bàn ai tự tu tiên bàn ọc lô trời ca giang đôi mà đấy tự tu tiên bù đạ xô nơi tì nê tờ hơi ọc miền a cầm bàn tế hơi bạn là chia bịa sầm đầy tiền là bà ở lục trời ca đau chầm này nhá cứ ở lục tổ tu tiền ở lục tổ tu dâu là mùi nâng tới bàn là bàn tại bàn nâng ở lục nẹt xa thúc sọp bà rập bút bà rập sợi bọc từng lái ngày ní phe gì ngày ní câu chạy sợi bọc từng ó nề miền sợi thiệt tập chất bấm pin công ca mà hà có so là từ phò chú đó bà sọp mình khinh để miền chuyên mà giúp bài sập bấm pin cho nam hơi nà bôn của sao không nông ở cả nít đang bây giờ ban sầm rạch đó là ba sọ mình khấn thẹt thì dí côn bọc sợi từng o khné nhăn sợi cây lõ bọc cọp đấy ẩm bay nà từ tam tu sơn này bậc Phật đã sa sơn từ thẹt thì nay dạ sam bậc tia dạ xôm ao mà chả bôn vừa tiến chỉ mũi nẹt miền sờ nà vừa tiến chỉ mũi nẹt miền sờ nà nhiệt tế ca năng một tư xê nẹt xôm nà tăng chật bậc kinh phê sĩ chạ nâng cỏ đau nà bậc kinh chẳng hăn bậc song pê bậc cỏ đau chu nà ha bô để phô rư xùm liếc bằng pẹt đo lục dây lục ta ọ lục nẹt bôn bôn đây chỉ nẹt miền sờ cỏ đau tăng chật ở tư bôn chung đó là ba sọ mình khân nà dương chỉ côn dương thlop hai quạt thả lục ở bốc hai thả lục ba hai nhân nà xôm mày quạt mộc tổ tu thả mà nói nhập hoa làm bì dương nông niêm chia phe để dìa từ bồn chung đo qua tam pro ở đây là đo xà mây là bọc luôn hàng nắng hàng thả nhía tệ ca nắng ở từ xề nè từ tam phía xa thó lục thao từ lung từ lý ở từ lung từ lý ít tiền vô nhiệt tây nắng hào tốt số kỳ ta hào tốt nhiệt từ giàu hoa tiên để dương bàn thưa tông o nắng nà tiếng là mắt sơ ca tiếng cửa rút dây cửa rút lục ta nà bà đệ xong tha rẽ chùm phu phá xong nà bằng ao nơi cai vì cha chết nà cửa rút chùm phu phá phút phá thoa phá xong chỉ côn nây bà trai rõt đô đông ngọt đông sà ma tiên sơ sà đạp bà rẽ bà rất tà sốt sà đạp bà thoa tê sà nà sà ách lăng nà bà kênh dìa cu đô bà rẽ bì khúc xong vê đa nà bà ta nô mô tà niê mà dạ chay chùm lê bôn cổ xo nâng xôm ao bôn đà dương ban tiếng ơ nê bì bì thi bôn tường mô lê nà bà ta nô mô tà niê mà dạ chay chùm lê nâng bôn nâng ao bán đó là bà sọ mình khinh mùi ẩn lớ đào nhiệt tiếng tiếng lai miền nhiệt tiếng bằng bì dần đàn chế đám xôm mộc tù tút ất thạm mà nô nhập hóa lòng bì dương nâng nhiệt tế ca nắng ở tư xê nè
chấm nói tí bấy ăn tần nào ăn nằm mô tần nên nhé rứa bê tần ăn tần nào ăn nằm mô tần nên nhé nhé sáp mộc ăn nằm mô tần nhé chấm nay này bọn đi rồi mai sầm rách từ tam tư đã chia chia cùng khàn lời đòi bứt nhé thưa bọn nó từ phò chun từ ấy rồi mai bán sẽ cái đầy sốc đòi giảm nát này cụ so là cầm đi ấy xôm ăn nụ mô tiện đi lúc nhé sốc bờ sợi pro nè nhé cơ đốt chưa căn và Phật Sa Sơn không nông niệm chia mà chắc đam tiền và thiên đam bốn miền sẽ cái đầy chia thà na chấm phu lô bậc bốc chấm phu na bà sa mây cư miền ở ba sĩ ca tây ươn nhóm ấy nhóm tây ươn ấy chấm đàn bầu trời chia phe thì giờ này sọp nẹt đây mình chẳng thương na nâng sa mây nhóm na nhóm mình chẳng thương nâng cái ấy na nẹt đây mình chẳng thương lô su bà nhà nhóm na nhóm su bà nhà ở nhóm bọc na su bà nhà nâng phe thì giờ bồng tiền bột nà nẹt sấy su thị đà nhôm nơi cầu đài còn á nà nơi cầu nâng dương thừa bồn bạp hiếu nơi cầu chẳng ấy nà nâng xoa mây bồng chẳng bột nẹt sấy su lì ná nhôm nó su lì ná nơi cầu đài bàn bầu nâng ấy đòn ngọc luôn ấy bàn đầm nà nâng xoa mây bồng chẳng bột lục su nở rít nhôm nó nhôm su nở rít oh nơi cầu nhôm nó nà từ tuột nhiều dương miên cái hơi tham miên nhiệt nà dương mà từ tuột nhiệt là bọ dương để dương bàn bạp nà đòn quạt từng ngọc nỉ hơi lúc nẹ xa thúc xót bà rác rây bà rác tổng ơ nha sốt xâm tay chân nẹ miên sở thiê tập chất chân phu nà xoa mây chân phu lúc ưu phúc bàn bà rốc nơi bị thị bôn đồ đông ở đòm đi ở tư phò chú đó là bà sọ mình khân xôn bà sọ bàn tù trê cho ạ nà mô tình ế ông bì phẹ rì dì ông bì nà côn bà rác rây tổng ơ nha bàn thư nâng ở tư chún tà ối cầm bây khliên khliết tài chia bà kà đợt tây bôn của xoá ni có xôn chui trâu truông nà nhôm chìa phẹt ở dưới nây xóp côn bọc xây nà nây xóp lục dây lục ta lục ở cha à nhà thoa cực lũng đáp thân ạ xôn ban bọc cốp chú bọc tẹt tay nâng sạch cái đầy lõi chôn mà dụ dươn dư bôn cổ xoá ni ban xâm rách đo tê và đa ban xâm rách đo tê và đa ta cực lũng đáp thân ạ phong bôn cổ xoá ni ban xâm rách đo sạch dung mà riêng nị để dạ ban sạch cổng bì lì phong nà bôn cổ xoá ni ban xâm rách đo chôn chìa mất nâng chôn chìa chia sạch trâu phong bôn của sao ni nà có xôm chui ốc bà thăm nà tăng tay ông phì bêl bạch bôn rô hốt đo bạc lục ni ấy ở bàn sọc rô hốt đo bạc nà biến cầm bấy khliêng khliết tây chia bạc cạc đò tây ca xâm đành thó tây xa nà khôn ông vô rô ca ni có xâm rô tây tam ca tha bánh chóp trâm tay bôn này anh ê vang xa thung xa thung prà con na ai ai lỡ chấp hai sọc đai bất ao bát prà bất nhắn sách cho rất ỏi chàng an nật kịch mê ta miền chất a phầy nâng sân đông ban lớp lệnh tông sạt nè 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 hơi ấm nát nấy sắt thế dồi bèn thom miếng pì ruộng nắng nhom sôm sắm tiền rò tận nặng trái tì bằng rò ngay giang chbong chbang rèn mây đói chi vật cất rò căng chìa côn chào bèn lùng áo và san
sôm ăn nằm ô tân đi sắp tiên nhang thoa mặt tiên nhang hiền nhẹ tệ thoa mặt tiên chinh nhang ô tiên tăng phuông sôm ăn nằm ô tân đi